«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Постановление. Ҡарар. Отменить постановление. Ҡарарҙы кире ҡағыу. Отменить постановление. Ҡарарҙы кире ҡағыу. Прокуратура отменила постановление о возбуждении дела в отношении чиновников администрации. Прокуратура хакимиәт хеҙмәткәрҙәренә ҡарата эш ҡуҙғатыу ҡарарын кире ҡаҡты. Прокуратура отменила постановление о возбуждении дела в отношении чиновников администрации. Прокуратура хакимиәт хеҙмәткәрҙәренә ҡарата эш ҡуҙғатыу ҡарарын кире ҡаҡты. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».